Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Mekanik Foto. Kali ini saya order spion ya, yang blind spot buat di Xenia yang kemarin. Kita unboxing aja ya. Ini saya order di Bukalapak. Ini modelnya kayak gini. Dipasangnya ini di bawah spion. Ini buat ngeliat bumper ini apa tuh? Samping ini buat ngeliat yang apa tuh? Roda depan. Ini blind spot mirror. Ya, mungkin nanti sore saya akan pasang. Jangan lupa ditonton videonya ya sore. Ini udah berikut sama double tip 3M kalau nggak salah ya. Ada dua. Ini bisa diputar-putar kayak sih. Ini lagi diskon, harganya berapa kemarin? 50.000. Nggak ada lagi sih, teman-teman, itu doang. Packing lumayan lah, bagus. Oke, jangan lupa di like dan di subscribe ya bagi yang belum. Nantikan video pemasangannya di Xenia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.